Bilten Nouvel pour sa Mardi le 26 Oktob, bonswar. Nou konmans bilten avek gran tit. Minis responsab Lenerzi in dir ki pri elektrisite in ogmante par 8 sou pour balans ladiferans dan logmantasyon ki ti sipoze annan pour trwazyenm kar lannen. Sesel i ekspekte ganny son polisi ek lalwa ki pou gouvern leksplwatasyon e proteksyon lafore, la ki pei in siny en lagreman avek FAO pour siport sa proze. Island Conservation Society dir ki serten aktivite ekonomik pou kontinyen lo kat zil elwanye, menm si lespas maren, lespas later pou ganny plis proteksyon apartir lannen 2021. Grann Bretayn, dirizan Parti Travayis, Jeremy Corbyn, in dir ki i pou siport eleksyon zeneral an Desanm. Nou al lo bann detay aprezan. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in dir ki Komisyon Lenerzi in deside ogmant pri elektrisite par 8 sou pour ki pri i balanse avek logmantasyon ki ti'n devret annan pour trwazyenm kar sa lannen. Minis Wallace Cosgrow ti pe donn leklersisman lo sa logmantasyon dan pri elektrisite devan Lasanble Nasyonal bomaten, in dir ki antretan i annan diferan progranm an plas pour minimiz lenpak logmantasyon dan pri elektrisite pour bann dimoun ki zot saler i ba. Avek logmantasyon 8 sou lo pri elektrisite, eski Minis Lanvironnman Se manm elekte pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ki'n demann Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima leklersisman lo logmantasyon dan pri elektrisite. Minis Wallace Cosgrow in eksplike ki lazisteman pri elektrisite i ganny fer tou le kar lannen, sa i tou le 3 mwan. E pour trwazyenm kar sa lannen, ti'n devret annan en logmantasyon 16 sou an relasyon avek pri karbiran. Sa logmantasyon pa ti ganny enplimante, vi ki zot ti pe ekspekte ki pri i redwir pandan sa letan. Minis Cosgrow in dir ki in annan en rediksyon pandan sa trwazyenm kar, me i pa sa kantite ki zot ti pe ekspekte. Pandan trwazyenm kar, pri karbiran in desann, e sa i reprezant en rediksyon 8 sou par kilowater. E lefe ki sa 8 sou i pa sifizan pour balans sa 16 sou ki ti'n monte, Komisyon Lenerzi in pran desizyon pour fer monte tarif elektrisite par selman 8 sou par kilowater pour katriyenm kar. Tou bann sif ki mon pe regarde, i montre ki an 2019, pri petrol lo marse enternasyonal in bese at an average of about 15%. E i annan gran posibilite ki pri pou desann ankor en pe. Pri petrol in desann par 15% an average, Onorab i dir nou. Me sa mon krwar i pri crude oil lo marse enternasyonal. Sa ki PUC i aste, PUC i aste HFO avek LFO avek CPEC. Ke se sa ki i pas sa pri. I senpleman en cost transfer ki PUC i bezwen fer, akoz si i pa fer, swa i fouy dan son fon, i kontinyen bous trou, or gouvernman i bezwen donn li, dan sa ka i taxpayers' money ki bezwen sorti somewhere pour PUC kapab foot in the bill pour karbiran. PUC pa kapab afford pour absorb sa kantite larzan over a long period of time. 32 milyon ou perdi par lannen si ou pa pas sa 8 sou. Minis Cosgrow in dir ki preski tou konsomater elektrisite domestik i konsonm par anba 300 kilowat er par mwan, e zot pa pe pey pri ki koute pour prodwi. Kou ki PUC i depanse pour prodwi elektrisite i 1 roupi 90 sou par sak inite ouswa kilowat er. La, pli o ki en dimoun pe peye i 1 roupi 69 sou par inite ouswa kilowat er. E i dir ki sa 8 sou i reprezant apepre 24 roupi logmantasyon lo bil elektrisite. In dir ki annan diferan progranm an plas pour minimiz lenpak logmantasyon dan pri elektrisite pour bann dimoun ki zot saler i ba. Progranm demokratizasyon fotovoltaik ki pe asiste serten bann dimoun ki pe ganny lasistans sosyal. Nou osi annan lenstalasyon 1 megawat PV ki pe enstale lo zil Romainville. Sa bann prodiksyon elektrisite pou ganny distribye avek bann dimoun ki ganny idantifye par Lazans Proteksyon Sosyal ansanm ek PUC. PUC i osi annan fasilite prepayment meter. PUC pe travay ansanm avek Lazans Proteksyon Sosyal ankor pour etidye bann ki pli vilnerab pour kapab ganny konekte avek bann prepaid meter. I osi annan CREP loan scheme avek en lentere ki ba pour konsonmater pour aste bann lekipman teknolozi renouvlab e bann ki konsonm lenerzi dan en fason pli efikas. PV rebate scheme, pour bann dimoun ki'n envestir dan sistenm PV pour ganny en konponan zot lenvestisman back. Minis Cosgrow in dir ki gouvernman i kontinyen ankouraz manm piblik pour servi sa bann lezot fasilite pour redwir e zer byen zot kou elektrisite. E Lasanble in osi kontinyen deliberasyon lo mosyon pour aprouv bidze siplemanter pandan lazournen, e Lasanble in vot an faver sa mosyon, kot 11 manm in vot pour e personn pa'n vot kont. Bann demars pour devlop en polisi e lezislasyon lafore pour Sesel pe kontinyen. Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in sinyen lakor avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze ek Lagrikiltir, FAO, zisteman pour siport sa proze, ki ekspekte kout preski 275 mil dolar Ameriken. Bann lafore lo tou zil Sesel, ki swa zot lo bann propriyete piblik ou prive, i ekspekte ganny proteze anba sa proze konzwent ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima pe fer avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze ek Lagrikiltir, FAO. Se reprezantan FAO pour larezyon, Dokter Patrice Talla Takoukam, e Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ki ti sinyen sa lagreman pour en sonm 274 558 dolar Ameriken pour siport sa proze pour ki Sesel i kapab byento annan son prop polisi e lalwa an sa ki konsern leksplwatasyon e zestyon bann lafore dan pei. The TCP will provide support to the following: support drafting of the National Forest Policy, implementation of the policy, implementation and action plan and its roadmap. Will carry out public consultation, present and discuss draft document to different governmental and non-governmental stakeholders, organize national stakeholders workshop, and finalize the validation of the policy proposal submit to national authorities. Minis Cosgrow in osi dir ki sa proze pou benefisye bann lorganizasyon gouvernman ki zer lafore, manm piblik ki depan lo son resours, bann propriyeter later e fermye, parmi lezot ankor. Sa proze ki an faver proteksyon lanvironnman i osi dan kad en proze sekirite alimanter e nitrisyonnel dan larezyon, ki ekspekte fer ki Sesel, par egzanp, i redwir son volim lenportasyon manze otan ki posib, ousinon enport sirtou sa ki sorti dan bann pei larezyon. I osi kontinyasyon en proze lenvanter lafore ki ti konmanse 2 an pase, ek en lot proze lenerzi biyo. Tousala bann proze ki lye ansanm. Reprezantan FAO, Dokter Patrice Talla Takoukam, i retourn Sesel tou le 6 mwan dan kad sa bann proze, e a sak fwa in sinyen diferan lagreman, swa avek Minister Lagrikiltir ek Lapes, e osi Minister Lanvironnman. Les Seychelles étant un pays de biodiversité par excellence, nous pensons que ce nouveau projet va permettre aux Seychelles de pouvoir véritablement accomplir ses obligations à l'international de protection de l'environnement, mais également pouvoir contribuer à l'atteinte de la sécurité alimentaire et nutritionnelle. Parce que bien sûr, il faut protéger les forêts pour la biodiversité qu'elles renferment, mais également nous espérons que l'utilisation des ressources forestières pour aussi contribuer à l'atteinte de la sécurité alimentaire et nutritionnelle. Sa nouvo proze i ekspekte al pour anviron 2 an. Pour le moman, nou annan bann diferan bout lezislasyon ki ganny kouver dan bann diferan dokiman. Me sa polisi li menm li, i pou ganny kouver dan en sel dokiman ki pou adres tou bann laspe lafore vizavi son management e lezislasyon. Nou annan en konponan ki pou kouver capacity building, kot as part of sa proze, anmenmtan pou annan bann rangers, bann foresters ki pou ganny train anba sa proze vizavi fason ki lafore pou ganny manage dan fason soutenab, e at the same time, son bout konponan lezislasyon osi pou ganny montre. So, letan pe koz rangers, pou annan forester minister, at the same time forester SNPA e zot rangers, zot osi pou ganny kouver anba sa proze. Tousala avek lide pour garanti zestyon pli soutenab nou bann resours lafore. E touzour an sa ki konsern lanvironnman, i annan Island Conservation Society ki'n termin en seri konsiltasyon avek son bann partner ki annan lentere dan proteksyon lespas lanmer ek lespas later lo kat zil elwanye. Sa bann zil, Alphonse, Farquhar, Poivre e Desroches. Sef Egzekitiv Island Conservation Society, Michelle Murray, in dir ki menm si sa bann zil pou bann landrwa proteze, serten aktivite ekonomik pou kapab pran plas. Alphonse i en group zil ki sitye 40 kilomet avek Mahé. Aktivite ekonomik i tourizm, e an mwayenn par zour i annan 150 travayer IDC e 40 a 60 viziter lo sa zil. Sa zil ansanm avek Farquhar, Poivre avek Desroches pou ganny plis proteksyon ki zot deza pe gannyen anba en progranm ki pou konmans enplimante an 2021. Sa progranm pou zere par Island Conservation Society, ICS, ansanm avek lezot partner ki annan lentere dan proteksyon bann zil elwanye. Proteksyon pou enkli lespas lanmer e lespas lo later ki pou ganny klasifye dapre travay proteksyon ki pou ganny fer, par egzanp, proteksyon biodiversite e proteksyon bann lespes spesifik parey zwazo ou tortidmer. In annan en seri konsiltasyon ansanm avek reprezantan gouvernman, lorganizasyon non-gouvernmantal, bann envestiser lo sa bann zil, IDC, reprezantan peser, reprezantan operater bato ekskirsyon, parmi lezot. Sa semenn, ICS ti met azour son bann partner lo zistans ki travay dokimantasyon in arive. Sef Egzekitiv ICS, Michelle Murray, in dir ki menm si Alphonse, Farquhar, Poivre e Desroches pou ganny plis proteksyon, serten aktivite ekonomik pou kapab pran plas. Viziter letan i vin Sesel, ki letan nou pe koz bann lespes andemik, nou pe koz bann zwazo maren, ki zot pe war i pe ganny en proteksyon neseser e ki zot kapab vizite, zot kapab war, i annan son retonbe ekonomik. Me selman osi nou devret osi mazinen ki sa bann area maren ki annan sa sustainable use category, i annan bann aktivite ekonomik ki pou still take place dan sa bann landrwa. Par egzanp, si be it fly fishing e tousala. So sa pou kontinyen, me vi ki annan sa nivo proteksyon, pou annan serten aktivite ki pou kapab ganny fer, annan serten aktivite ki pa pou kapab ganny fer. Travay dokimantasyon i dan staz final. Byento ICS pou soumet proze avek gouvernman pour konsiderasyon e laprouvasyon. Proze pe finanse par gouvernman Sesel, UNDP avek GEF. Nou kontinyen avek bilten. I annan Departman Servis Sosyal ek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ki pe organiz en seri rankont dan diferan rezyon pour sansibiliz paran e ganny zot pwennvi lo nesesite pour aboli pratik kot zanfan i ganny bate konman pinisyon. Manm piblik pe osi ganny edike lo konsekans bann tel aksyon, sanz zot fason fer kot zot servi lezot alternativ pour disiplin zanfan. Premye sesyon ti fer le 15 Oktob kot lasal konferans STC. Sa sesyon i vin swivan lamannman dan lalwa zanfan ki pou aplike dan tou landrwa. Dapre sif pibliye par Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, toulezan, sis dan 10 zanfan aze ant 2 a 14 an, ki pros 1 bilyon zanfan atraver lemonn, i regilyerman sibi kek form pinisyon fizik par bann dimoun ki pe okip zot. Zot ganny kalot, tape avek lobze, pense, sekwe e forse pour debout oubyen azenou pour en gran kantite letan. Sa bann form pinisyon ti pe ganny pratike dan plizyer lekol pandan en kantite lannen. Me lamannman dan lalwa ledikasyon ki ti pas dan Lasanble Nasyonal an Desanm 2017, i fer li ilegal pour servi pinisyon korporal kot bann ansenyan i bat zanfan pour move konportman oubyen lezot lofans. La aprezan pe annan konsiderasyon pour amann lalwa zanfan ki date depi 1982, ki defann bat zanfan dan lezot landrwa, tel konman se zot. Lalwa aktyel i permet en paran oubyen en dimoun ki pe okip zanfan kapab pini en zanfan osi lontan ki sa koreksyon i rezonnab. Sa i en lalwa ki gouvernman i anvi aboli. Parey nou dan nou Konstitisyon, nou koz nou drwa imen, e Konvansyon Drwa Zanfan i pa koz nanryen diferan, me absoliman sa ki parey dan nou Konstitisyon. Me pour zanfan, nou get li avek en lizye spesyal, akoz zanfan i napa en lavwa ki kapab reprezant son lekor. Toultan nou war ki paran ki koz lo lapar zanfan. Me ler keksoz mal pe arive avek zanfan, nou santi gouvernman e plizyer dimoun ki'n fer resers dan sa bann domenn, i santi pour dir i bezwen annan bann lankadreman pour osi protez zanfan kont serten labi. An se moman, plis ki lanmwatye bann Leta manm Nasyon Ini in deza ban oubyen donn zot langazman pour aret servi pinisyon korporal kont zanfan dan tou sirkonstans. Sesel pe osi swiv rekomandasyon ki Nasyon Ini in fer swivan rapor ki ti prezant avek zot. In fer plizyer lamannman dan lalwa zanfan pour met li an akor avek Konvansyon Enternasyonal lo Drwa Zanfan. Me avan Lasanble Nasyonal i donn son laprouvasyon lo sa prozedlwa, gouvernman i anvi edik e ganny pwennvi paran e manm piblik lo sa size, Zot osi pe ganny edike lo konsekans bann tel aksyon, mannyer zot kapab sanz zot fason fer, kot zot servi lezot alternativ pour disiplin zanfan. Se pour sa rezon ki Departman Servis Sosyal e NCC in konmans organiz en seri rankont dan plizyer rezyon. Parmi bann lamannman pe annan propozisyon kot ler en paran in bat son zanfan e rapor medikal i prouve in fer li ditor, i kapab ganny pourswiv e kondann ziska 3 an prizon e osi pey en lamann maksimonm 30 000 roupi. I pa sa ki vreman gouvernman, ler i anmenn sa propozisyon dapre sa konvansyon ki'n ganny ratifye, dapre lalwa ki egziste, ki anvi fer pini okenn paran anvoy dan prizon akoz ou disiplin ou zanfan. Se sa rezon ki nou pe dir i annan fason pour disiplinen, me annou evit bann sitiasyon, sirkonstans kot nou pou bate dan lakoler e nou fason disiplin oubyen pini i zis bate, i zis tape. Si mon konpran byen koumsa, savedir ou kapab bat li en pti gin. Mwan, mannyer mon konpran, nou pa bat zanfan pour fer bann mark lo li and so on, ki dokter or medical officer i kapab certified. Kantmenm ou pe dir mwan avek en pti zig, mon pou dir ou, si ou kapab pa bat li avek en pti zig, ou pa bat li avek en zig, ou met li asize, ou koz avek li. Ki mon le dir mwan, eski i annan bon pinisyon? Dizon, ou zanfan in fer keksoz, selman en laz ki i kontan pe get cartoon. Ou pa'n bat li ou. Ou'n tir sa privilez, ou dir, kekfwa pour 2 zour, pour 3 zour, ou pa pou get cartoon. Ou pa'n fer li okenn ditor la. Sa mon pe dir ou, i annan pinisyon ki bon, akoz ou pe fer li war konsekans en aksyon. Mon asir ou, apre son 3 zour, i pe look forward, si homework i pa'n fer, byen boner, la dir mon'n fini fer mon homework, gete. La ou byen kontan. La i byen mon boy, ou kapab asize get cartoon. Sa kalite relasyon ki nou pe dir paran build avek zanfan, be i konmans depi anba. NCC i krwar lefe bate i annan lefe negatif lo zanfan. I dir i afekte zot emosyonnelman, fizikman e sikolozikman. Vyolans i en cycle ki tourn an ron. Si ou ganny abize par letan ou ti pti, ou abiz ou zanfan, demen ou kapab abiz ou partner, e sa i kontinyen. E si nou pe koz lo en sosyete, en lemonn san vyolans, be corporal punishment i enn ki nou bezwen aboli. Mesaz ki nou anvi fer pase, NCC osi, se love doesn't hurt. Si ou kontan en dimoun, ou pa kapab abiz li, ki swa emosyonnelman, fizikman oubyen psikolozik. Ozordi, le 29 Oktob, i lazournen latak La Servelle e Minis responsab pour Lasante, Jean-Paul Adam, in anvoy en mesaz pour sa lazournen. Dan son mesaz, Minis Adam in dir ki Minister Lasante, an kolaborasyon avek Stroke Foundation, pe promouvwar kanpanny FAST. FAST i bann siny ek sentonm ki en dimoun i bezwen tyeke pour kapab idantifye si en dimoun i ganny latak laservel. F i reprezant figir, regard byen figir sa dimoun, e sa i enkli son labous e lizye. Labous sa dimoun ki'n ganny latak i kapab tord e i posib i pa kapab sourir byen. E pour lebra, arms, sa dimoun pa kapab lev son lebra, son lebra pou fay e mor. S, speech, koze, sa dimoun pa pou neseserman kapab koze, ou pa pou konpran ki i pe dir si i pe koze. T, time, pour ler, si ou war sa bann siny oubyen sentonm, in ler pour telefonn servis dirzans 151, oubyen anmenn sa dimoun direkteman casualty. Dan son mesaz osi, Minis Adam in fer resorti ki risk latak laservel i komen parmi nou popilasyon e ki premyerman nou bezwen mazinen ki i kapab ganny anpese. E sa i atraver sanzman oubyen modifikasyon dan nou lavi toulezour e nou kapab redwir nou risk ganny afekte. Minis Adam in osi fer remarke ki Sesel, group zonm ki pli a risk i ant 45 e 65 an, ki osi reprezant lafors travay, me ki'n mal kontrol zot tansyon. Minis Adam in dir ki Minister Lasante e lezot partener pe kontinyen met lanfaz lo prevansyon baze lo plizyer progranm. Minister in dir pe fer en progranm pour bann maladi ki non transmisib dan bann sant lasante ki pou permet swivi pli sistematik bann pasyan ki pli a risk avek problenm dyabet e tansyon. E nou retourn lo en size nasyonal. Aktivite dan kad 34yenm edisyon Festival Kreol pe kontinyen. Portre Granmoun La Digue i tenm legzibisyon ki'n ouver kot Mezon Esplanade an vil. Sa legzibisyon portre i baze lo bann zabitan trwazyenm az La Digue e ki mannyer zot in ede pour protez leritaz e kiltir Kreol. Manm piblik i kapab vwar sa legzibisyon pandan lazournen e sa pou ouver pandan sa mwan ki pe vini osi. Bann portre an blan ek nwar ki pe montre bann dimoun aze La Digue in tire par bann etidyan lekol Light Design SIAD avek led zot ansenyan. Sa proze Portre Granmoun La Digue i en linisyativ lekol Light Design SIAD, Alliance Française ek sipor Departman Kiltir. En aktivite ki anliny avek bann aktivite kalandriye 34yenm edisyon Festival Kreol. Letan i ti lans sa legzibisyon, Chairman Board SIAD, Benjamin Rose, ti dir ki sa proze i enn ki valoriz zefor nou bann granmoun Digwaz pour ede protez leritaz Kreol Seselwa e kiltir Digwaz. Sa lekspozisyon i enn ki fer nou apresye valer nou bann granparan e ki mannyer zot in vin about prezerv nou leritaz e transmet sa konesans kiltirel a sa nouvo zenerasyon. Sa legzibisyon ki pe fer dan Mezon Esplanade an vil, kot Departman Kiltir lo katriyenm letaz, pou reste ouver pour en mwan. E apard SIAD, Lalyans Fransez e Departman Kiltir, Cinéa osi in ede dan sa proze Portre Granmoun La Digue. E sa ti anmenn nou preski alafen nou bilten, me avan terminen, nou repas lo gran tit. Minis responsab Lenerzi in dir ki pri elektrisite in ogmante par 8 sou pour balans ladiferans dan logmantasyon ki ti sipoze annan pour trwazyenm kar lannen. Sesel i ekspekte ganny son polisi ek lalwa ki pou gouvern leksplwatasyon e proteksyon lafore, la ki pei in siny en lagreman avek FAO pour siport sa proze. Island Conservation Society dir ki serten aktivite ekonomik pou kontinyen lo kat zil elwanye, menm si lespas maren e lespas later pou ganny plis proteksyon apartir lannen 2021. E Grann Bretagne, dirizan Parti Travayis, Jeremy Corbyn, in dir ki i pou siport eleksyon zeneral an Desanm. Vwala, se avek sa ki nou'n ariv alafen bilten. Mersi pour swiv e kontinyen swiv lezot progranm lo SBC.